bannange abalina lupiya nabo tuzibasanga ensini kyusenyo bannange ensini kyusenyo bannange. Wow, beautiful vibes. Yeah, welcome to the cruise katugenda kusanga bachali bafeyo ku One Love Beach. Tugenda kusinkana nayo mikwano jaffe. Naye music is an art, not a science. You see, science yo yabagamba 1 + 1 = 2. From music tusobola no gamba 1 + 1 = 10. Yeah, we can make music anyway. It's a good vibe, but still we talk about freedom. We talk about what we must do as a country. Many times I meet my friends, fellow artists, and they say, "Emwana Bobiwine going back to politics." Nengamba mwana, politics is not anything special. Politics is you. It is the decisions that are being made for you, whether not by you, but they're made for you. Atono COVID-19 wadenga chali kizibu naye tuyambye nnyo abantu baffe ne bajjukira ti bino bibakwatako tebikwata ku bantu balala kubanga aba batufuga bibasalawo naffe bitu affectinga fundamentally bi affectinga abaana bo balidde ki bi affecting oba bagenze kusomero bate byagenzeeyo kati saawa zino tuli mu lockdown tosobola kunyonyola muntu relationship eri wakati wa COVID-19 ne curfew naye kasita obudde buziba batandika bakuba ku bimigo naye ate nga twandibaddemu naffe ne tucontributinga ku bintu ebisalibwawo ku bukuffe. Tikati otaddewo curfew lwaki
ffe twagala tubayimbire mu kana kayimba bakayita situka tutambule, nawe joli situka tutambule. Dance the vibe. Welcome to the Freedom Show. Ladies and gentlemen, naye nga temanyi munywanyi nawe kukumenyese. Abantu eyo gye mpitira bayongobedde bye basuubira nga byawukana ku bye balaba, ate abalala bo ne babyetama banyigirizibwa ne babulako gye baloopa baabuwe. negye wandibadde olompera kibeera kizibu okufunayo obwenkanya. Kugamba tosigala wansi ensi bwe kusuula, situkawo mangu tutambule. Mu nsi teri kyangu lugendo luwanvu, situka tugende mu maaso, situka tutambule. Embeera emalamu amaanyi naye topowa tugende, topowa tutambule. Luwanvu bwe tulemerako tutuuka boyi, imuka tutambule. Embeera emalamu amaanyi temupowa tugende, topowa tutambule. Lugendo luwanvu. So when the going gets tough, the tough must get going, especially when leaders become misleaders and mentors become tormentors. When freedom of expression becomes the target of suppression. When democracy becomes impossible. Necessary must be done. Emyaka gibadde mingi n'okunyigirizibwa nakwera kubadde kungi boyi, n'essuubi libadde lingi nga tusuubira nti oba embeera nakyuka mu wakiri. Nze kati kyenzudde enkyukakyuka gyoyo ya munange eri mu mikono gyo mwennyini, kubanga oyo gw'olina omwessuubi amazima naye alirina mu gwesebo. Kale gwe buli bw'onogwayimuka otambulirewo ebisoto byekubireko mu kkubo. Gwe buli bw'onogwa n'olaga nti ogwamu amaanyi balabira ku gwe abalala. Obugobe bw'oyitamu naffe bwe tuyitamu, naye tulemerako bbaka lwe tunaamalako. Omuliro gutwakiramu gusinga gwe tuyitamu. Gwe buli bw'ogwa kuba kuyimuka, kale yimuka. Embeera emalamu amaanyi naye topowa tugende, topowa tutambule. Oluwanvu bwe tulemerako tutuuka boyi, yimuka tutambule. Embeera emalamu amaanyi temupowa tugende, topowa tutambule. Lugendo luwanvu. Ladies and gentlemen, Joseph Sachs. Eyekubagiza muganda wange kugamba situkirawo, tulina omulimu omunene gwa kununula Uganda eri esimisa. Abaliddawo bw'oba tosobola kudduka, wakiri ng'otambula bw'oba tosobola kutambula, wakiri ng'oyabula bw'oba tosobola kwavula, wakiri nga weewalula naye kyonna kyekiri. Sigala ng'omubinga tewali mirembe gye bagenda kuleetera waka ku sosiyo. Bw'oba toli mu mativo sano kangule ku voisiyo, sigala ku kosiyo naye manya rights zo. Tolema kolerera Uganda gwezimba gwangalyo, wadde nga bosi wo teyali wa choice yo. Wezanya patio kuba gwangalyo, wadde nga bosi wo teyali wa choice yo. Wezanya patio kuba lino gwangalyo, wadde nga bosi wo teyali wa choice yo. Wezanya patio gwangalyo, wadde nga bosi wo teyali wa choice yo. Wezanya patio lino gwangalyo.
Omanyi mwana Bob Marley yagamba omuziki ne bwe gukuba gutya tuyinza wulira bulumi. So it's a beautiful thing. We celebrate music on Lake Narubale, our beautiful lake. Named it Victoria. This is Lake Narubale. We are in a generation that is bringing back what belongs to us. First of all, our freedom, our identity, and in fact, let me take this opportunity, Nubian, to advocate for the restoration of the original names of our natural futures. Imagine such a beautiful lake, the biggest freshwater body in the world. It is ours because it belongs to our grandfathers. We are born here, and then you name it Victoria. No, sir. This is Lake Narubale. And the same should happen to the roads. There's no way we should continue using names, Markenon Drive, Maxon Falls. That is Kabalega Falls. And there was even a dare to rename it. Anyway, that's a conversation for another day. We should just be proud that we have a beautiful country, Uganda. Tunensi eyakabi wano osule chijanjalo no gende bibyo no komawe miezi ebiri maso no jawe chokulya nolia. So it's beautiful. However, he who is given so much is expected to him, or I mean from him or her. Katonda tuenensi akabi nyonyo Uganda na ate sometimes ofune chakabi ne chifuka blessing obakasi. It is our responsibility to make sure Uganda is a blessing to us. Like we always say, we twogera ku bino ebintu twogera kunze obaku Nubiani obaku Jose obaku Azizi. No, everybody, all of us, not just the artists. As long as you are Ugandan, it is your responsibility. So when we send this message, we send it to Uganda. We call out on Uganda. Nubiani mwana soko beko cho bagamba bano ba people. Sagala baloze ndize mbamba gamba binozeka. Alali. Anti-proud Ugandans. Yes, Truly sir. proud of Uganda. Yeah, This is our country. Teri wakawalala. Naye kimu kyenjagala okutegeeza bannayuganda tulina okumanya nti politics are governing buli part of your life. Nti yes, politics is in your livelihood. Day to day life. Nti sukali gwogula politics yasalawo. Transport gosasula mu taxi politics yasalawo. Rent gosasula landlord wo politics yasalawo. So fena bannayuganda okwagala eggwanga lyaffe tulina okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lyaffe ne tuteekawo abakulembeze abalumirirwa eggwanga lyabwe, abakulembeze abaagala eggwanga lyabwe. Mukirabye mweno time ya corona, singa ddala abantu abatukulembera baali balumirirwa Munnayuganda, kirungi kati mukiraye nti politics yasalawo buli kimu. Tuli waka kubanga abakulembeze be twalonda bwe batwe basazeewo. So abo be mulonze be basalirawo ffe kati tulina okwebereramu nga tuteekayo abo abantu abasobola otubeereramu abalumirira Uganda. So bannayuganda tuzuukuke tutandike okunyiiga omuntu kasa akola ebikyamu abeere accountable to us kubanga ba leaders balina kubeera ba servant baffe. So leader yenayina avaayo n'agamba nti is not serving you, eyo sign twandibadde twasituka dda ne tugamba okay okoze ekyokola kati twagala abo abajja okuwuliriza ffe abajja okusavinga abantu bannayuganda. So bannayuganda twebereremu tuzuukuke tunyiige, tulina okuyiga okunyiiga obulungi bwaffe, humbleness yaffe, kindness yaffe, bano abakulembeze gye batwalanga weakness yaffe. Buli we balaba nga tuli easy nga bayisa buli kimu kye baagala nga bayisa nga babba buli kimu kye baagala kubanga ffe tubeera easy tusirika tetwagala buvuyo. Naye ke kaseera tulabire ku bantu abalala tusituke nga bannayuganda tudemandinge for better kubanga Uganda is an endowed country esobola otulabirira. We have everything. Kitegera etulabirira nga bannayuganda. Tetwetaaga genda mu nsi za bweru buli kimu ekiri wano singa abakulembeze baali bafaayo okulaba nti no bakolerera Munnayuganda kulaba nga abeera ku top. It's not about individuals, it's about Uganda. It's about all of us. Nubian ffe tusobola okweyagalira kwene ennyanja batunulira naye bagahabwe tunakwata Bobiwine Nubian baleke bakole ebintu bye baveewo ene ennyanja mwana abavubi bajano ne babakuba amasasi abantu ba bulijjo andi eti tulina oginyumirwa ffenna tolina kubeera Bobiwine oginyumirwa. Waliwo olinga jajjamu ekigulira amagala eddiba. So let's love Uganda. Kana kayimba bakayita Uganda. Dance the vibe.
UG my mama land. Wake up, wake up. UG my fatherland. Wake up, wake up. Well, it was 9th of October 1962 when our nation was born, beautiful and endowed with the promise of democracy, with unity in diversity, different tribes, different religions, but coming together to form a nation that will make life better for the future generations. Well, indeed, we are that generation. We are the grandchildren of the independence generation, and oh yes, we are the grandparents of the future generations. So we must come together to find solutions. Since our leaders don't care about the next generation, all they care about is the next general election, which they also want to rig. We are the country, we are the future, we are the change we badly need. We are the youngest population in the world, we stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. Bopima kuche tulio chiraba wetuli, si wetuli na okuba Uganda. Sabalero sisimuka tuligambe chate kwanga twachira banti chichiche mwakola eyali omutoluli abusenge emyaka giyise kati yefe emiti emito kuba olabenga twejuna we muti omuto oyibuba olabenga wejuna saba wenjigire mu bikolwa byolaba nawe ebinyuna ensiyo oleme byakunda kumbali kuloba ensi onemena kuba walayise dembeyo terigula bunusu yakala otimanye mutima betuta yepebe basinga okutya Uganda. We are the youngest population in the world, we stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny.
only come together, we can change our destiny. If we only come together, we can chase this man away. If we only come together, we can chase this man away. If we only come together, we can chase this man away. Woo! Atenga vyaddala. Yes, man. If we come together, we can change the course of history. We can change our destiny. We can change the way people look at us. Once upon a time, we used to laugh at people who came from Zaire, which was known as Zaire then, Congo, under Mobutu. We would laugh at them and say, man, I cannot imagine somebody ruling over me. In fact, misruling over me for 20 years. What? No way. Ngatugamba mu Uganda tekisoboka. Well, it has been 35 years, yo. 34 years and counting. Plus. It's coming to 35 years. And the same dictator is ruling over you, is ruling over me. Okay? So it is important that you wake up. It is important that we wake up and say the necessary. Ensonga yokalo achigolola tasobola kusanga gwe nyama yalo nakuba engoomi is kubanga amanyi nti waliwo answer, waliwo ekijjo mukwata naye. Otherwise twandibadde nga abamanyi be balya. Kati tulina okujjawo ekyo nti omuntu ayina emmundu asobola okuba omuntu emboko zonna zayagala. Tewa LDU bamuwadde emmundu asobola okukola kyonna kyayagala. Tebali abakwate emmundu balina no abo abakwate emmundu ffe tulina bafuga. Ffe abasasula omusolo ayina kukuuma gwe ng'era mumulaba ne muloopayo mwe bakasitoma okitegeera kye ŋŋamba. Yensi gye twagala baganda bange, yensi gye tulina okubeeramu. Tetulina kubeera mu nsi nga tuli shy, nga tetuli confident. So enjoy this show, but you know this is going to be more of a conversation as we sail. This is a freedom show, but we talked about these things and we sing about them to make sure those who don't listen to the talk, at least they can listen to the music. What kind of Uganda do we want to build? We want a Uganda that makes all of us equal. Zenawe nga tuli equal under the law. When we do something good, we are rewarded. Nga tukulabira ku kyokola, sigwe oli mwana wani, sigwe oli mwana wani. No, in a Uganda where somebody is defined by the content of their character, not their tribe, not their family, not who they know in revenue. You know, we want a Uganda where you'll go to revenue and see a national character, not only people that look like each other. You know, we want a Uganda where you look at the police and the army and all, you know, government institutions where people don't look like each other. Because even here on the boat, I'm a Muganda, he's a Monobi, Oli Mugisu, Oli Musoga. I mean, that is Uganda. That was the deal in 1962. This nation should give equal opportunity. But now, man, there shouldn't be that rampant tribalism like we see. Banji tebagala chogerako naye mwana nze nja byogerako kubanga nze ye style yange yakubabulira mullo kubikuba mutochi no bikuba mutochi. Rasta said something, man. Sakala mbere nga nze njogera ze yeah man ngaye mulinde omukulembeze wagambye tuyiga okulaba nga ensi yaffe ebeera ng'ensi ezo endala ze twegomba okubeeramu. Ku by'obugagga bye tulina mu nsi eno twandibadde nga tuli ku level nti abantu abava mu nsi endala bandibadde bava mu nsi endala ne bajja ne bakuba ebyeyo wano nga ffe tuli balangira, tuli bakabaka balangira, kubanga we come from the pearl of Africa. Wano buli kimu ekitandikira. Ti byonna we should be living as kings and queens mu Uganda. Tuleke kubeera ba slaves. Naye currently batufuula ba slave, tuli okusavinga just ka group kamu ak'abantu ab'omukwano n'abafamily ab'oluganda nti bo baasalawo okufuula Uganda faamu yaabwe. Tulina okuvamu eyo mu mbeera twebereremu. Ate okiraba Rasta. Yeah, man. People see and understand what we're talking about. True. And they want a better Uganda and they know they can get it, but they are scared. Okay, they want to go to heaven, but they don't want to die. They want to become physically fit, but they don't want the pain of the gym. So if you want to get what you've never gotten, you must do what you've never done. Okay, you must break your fear.
nze kyali ono bamuyitanga byekwaso mwana gwe nalabirangako yalinga wakabi nnyo yagambanga people want to go to heaven but they don't die nga teyasoma nnyo nga abeera ewaffe mu kyalo naye nga ali very intelligent era manyi nti waliyo babyekwaso all over there. Muyigirize abaana ba ghetto, you never know you're inspiring the next leader. So dance that tune, Rasta. Stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you stand alone. Ewaffe gye nakulira mu kyalo wabangayo omusajja yalinanga sente nkumu byekwaso yali wakabimu kanoni nga lwalabikako bayita wamu nefiire naye gekinewunyiza ku sente ze yali alina byekwaso yali tapo wa musite nga n'oluusi bafire bwe bakyala yabakwata ku mukono n'abaleetako mu geto era nze okuva mu buto nayagala nnyo bwe nkulame nga byekwaso n'olumuze namusalako nemwebuuzisa nayo kikola otya byekwakyo yangamba bw'olikulobere nga nze sente zolifuna zireme kufuula muntu mulala oberanga mwesimbu ebikyamu bigaane bituufu by'oba osomesanga abalala. I know the truth will be a lonely road. Olemerangako n'olwaniranga amazima buli lw'oyimirira ku mazima oyimirira bw'omu. Never expect nobody to defend you. Baagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebaagala kufa. Baagala nnyo kugaggawala naye tebaagala kutuuyana. Baagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebaagala kufa. Baagala nnyo enkyukakyuka naye tebaagala kusibalo. But if you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you stand alone. Sente twagala ebyobugaga twagala naye tewali kisobola kugula gwanga bikyamu bikolebwa bulina kutubiraba naye okubyogera kubeera nga kumira mwoyo. Nze kyenava nsalawo mbyeteeseze benjagala okukyusa kambyekyusize oba kugogola malo baluziika ndwezimbire byenjagala okusomesa abaana kambesomeseze. Sekinnuma engoye tuzijjanga China nga tuli mapamba tuzala ne ba designer singa twali twazimba oil refiner tetwandivunamidde embeera z'aba foreigner. Wabula oli buli wakufula beeka ajja ne mu makago nakukolera mateeka. Twagala nnyo kugenda mu ggulu naye tetwagala kufa. Twagala nnyo kugaggawala naye tetwagala kutuuyana. Twagala nnyo enkyukakyuka naye tetwagala kusibalo. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. As if you stand for the truth, you better be ready to stand. Last verse.
kati nze nva waggulu nga mbagamba nti Uganda ebisinga byavunda gwe bwoba nekyokkiriririzamu kiyimirirangako bw'omu nga bw'oligwe era bw'otankuula ng'olutalo nga weesize mukwano gwo mba nkusaasidde ebo abatujubisa ate ne batulabisa kale osaana obeegendereze kati amazima aga mutima gwo gulwa ggwanga lyo omutima gwo na mwana wo era nze taata yaŋŋamba labirira famire y'omukyala n'abaana bo manyi nti banja bakuwagira but if you stand for the truth you better be ready to stand alone. If you stand for the truth you better be ready to stand alone. Stand for the truth you better be ready to stand alone. If you stand for the truth you better be ready to stand alone. Blessed love. Well, it down, no love is in the air. If you have a lover, put your one in the air. Hang with it, hang with it. Hang with it, hang with it. Put it up. Okuvalulirwe nakulabako nakirabirawo tolina kubeera wange nebyenzize ndaba nze gye muvudeko kati nkikakasa nti nina kubeera nawe naye mpulira bulungi leero bino tobinje bituukiridde leero walayi mpulira bulungi leero mpulira ng'obulamu obutandise leero okuva kululinga kugamba nyabo omutima gwange wamenyake sagala mutima gwange tuzanya tepo njagala omago njagala leero mbulire ate bw'obanga ompenna ntwalo nyanjule okukakasa kankukube embaga era bwe bambaga tugiteeke busabala obasibule embeeko obalage yakaweta osambe oningolinga omuwendule kankwagaza effujjo gwekiruma mpabire ne anemono bagisome mu mawulire wanyinga bampaana be bangi nayise bwe mpaanayo mukwe mazima waŋŋondeza ensi kwagala nnyo n'okusinga gwe woogiraba kakwankale bona kibalumbe omutima gwange kuwadde baby your love is one in a million omukwano gwo tegusingayo buwongo naye mpulira bulungi leero bino tobinje bitukkiridde leero walayi mpulira bulungi leero mpulira ng'obulamu obutandise leero baby yambalo nyume kutwale mu Valentine kubembese kugulire akamule chukano chana kosanye yo kwagala kukobale mu bobana yingo zateka baby kakwita mami ngatenze kampita daddy mami daddy bulira kakulire ntume wakula na kabina yagala kugulire yo besto babima yagala kuzimbire nyumba ya kalina ai kutwale kokulya to kumarina walinga mapana bebanji nayenze bwe mpana y'omukwe mazima waŋŋondeza ensi kwagala nnyo n'okusinga gwe wokiraba mpulira bulungi leero bino tobinje bituukiridde leero walayi mpulira bulungi leero mpulira ng'obulamu obutandise leero Sente wezirito jani baby
Yambalo nyume kutwale mu Valentine. Yeah, man. Welcome to the Freedom Show. It's always a pleasure. Tsanyi senyo kubera namwe wena wherever you are watching from. Eri kuboti nga tukruzinga ebade jaribu na welcome to the real show. This very song kabaka itabalunji balumya tujakawereza chali wafe bamuyita ngoba sonko ani linya lyali ya kisiramu wegwe watunyumiza story eno ne tujikola makayimba kakunyumire and all the broken hearted people. Dance fire. Oh. This is a true bad man love story running down for me heart and me soul and mind. No one can feel me heart is breaking and nobody can cry me till me cry. Mazima nzute chitufu chiri mumokwano omokwano kunyuma jekukoma kunyuma jekukoma kukulai boy golo mokwano kulumai yokomo kwagalo muntu nomwe wa mazima abalunji malumya nomesiga ndomagala ndomutima nokumomalirako abalunji bayiwali mazima genda no sanga omuntu nomagala nga mazima yetakulinako yakula kumwenda kwa muamani Bawulire sekomye Katinza nange yaliwa no mutima kwange kujude bimundu mwe mitagambika Mize nakaba na dada na jula no kunyobutwa Banange na bweruma Yes you may Don't believe me when a bad man swear If I run it to have a love affair My memories will never die Cause my love for you will never end Yes you may Don't believe me when a bad man swear If I run it to have a love affair My memories will never die Cause my love for you will never end Sing! Mazima nzute chitufu chiri mumokwano omokwano kunyuma jekukoma kunyuma jekukoma kukulai golo mokwano kulumai jokomo kwagalo muntu nomwe wa mazima abalunji balumya nomesiga ndomagala ndomutima nokumomalirako abalunji bayiwayi This is a true bad man love story. This is a love story. All of the girls and should and no one can feel my heart is breaking. Yes, you may. Don't believe me when a bad man say. If I run it to have a love affair, my memories will never die. Cause my love for you will never end. Yes, you may. Don't believe me when a bad man say. If I run into have a love affair, my memories will never die. Cause my love for you will never end. Yeah man, each one of you can make a contribution to yourself. Dance a vibe. Kana kaimba bakaita osobola. Yakala kabanyumire mwena mwena. Nadala babana bagetu abenyoma. Okubanga bakuzala mu katanga obuzalibwa mu kyalo onotandika okwezala wa mwana ngoloza tosobola no way. Me is a ghetto youth too, but I'm right here. So now we carry this this song is meant to me is meant to inspire self-confidence. All man, remember that everything you believe you can achieve, man, if you work hard enough with discipline. Aye, balabe banji mubulamu abatoba bamune bagwama amanyi ne bakita naye leero kambabuuze amazima bolemerako munange omalako bekati twasalawo kulumba nalo nga twesiga Mukama Katonda kuba ne Dawudi yanyiga Goliath nga yesiga Mukama Katonda wadinga embeera ekayo osobola kusaba togwa mu nsubi osobola manya Mukama wali osobola embeera yonna wadinga entiisa nyingi Mukama wali osobola kati togwa mu manyi osobola mu mbeera yonna kula wamaaso tunule kubaawo zibirize ensi egenda songa zakwanga munje okumanya kwe kuyamba abalala ebikunyiga bibinyiga tubikwase manyebyo bebamalako enjogereyo yaffe kubadda wadde ng'embeera enkaye kugaba togwa mu nsubi saba manyi osobola embeera yonna
entiisa nyingi Mukama wali kati tokwamumanyi sobola mu mbeera yenna. Ladies and gentlemen, Davis, very talented young boy. I apologize for calling you a young boy, but your talent is too big for your size, man. Give me that vibe, Davis. Dance. Abaseba kulimba Sobola abawoza tolumba Sobola Katonda talimba Sobola Manya ye defender Sobola Kati gwe abadaloza nti ebintu byabalonde kankubuuserero naawe abadde amanyi nti ebintu tebisoboka ekizampo yeffe kati nno tebakutiisa tebakufiisa tebakujoganga naawe ebintu obuyinza babali mu buyinza tebakukanganga wadde nga bajja na byasi bajja nabo mufe tujja na Mukama Katonda tumanyi ne Dawudi yakuba Goliyasi nga yensize Mukama Katonda bajja nabo munatiyagasi fe tujja na Mukama Katonda olaba buleti pulufu omwana mwaluwa yakwata bugwasi jinja. Blessed love. Yeah, man. Yeah, no biani. Yeah. Kasoke nyimbe kana kayimba nga tusomerako ba exibo nabona simo bubi in Kabiri these boys. Simo bubi. Yeah, man, greetings fellow artists, whoever you are, wherever you are, I bring you love and respect. Ladies and gentlemen, it's not only us, it's not only Bobiwine and Nubian Lee, but it's an honor to perform alongside Aziz Azion, a very special talent in voice and instruments. Big pleasure to be performing near my brother Jaja Baker, Joseph Sachs. Abalanja kuba mbogerako nga tweyongera maaso naye tusoke tuyimbeyo kana kayimba bakaita speciosa wanchawa. Dance of fire! Joseph Sachs yokozotya akokofu yasikemba demmanye naye kokafuye katukagendereko kubanga guno gwenkubye si gwe mulembe gwa luli guno gulimu olu Facebook live balina ebiwala mate bitira bitya nga gobigendako bubi obeera wakutya ulira anyumiza omuwala gwe nayagala yabeeranga kamocha mu community bamuyita sipensiyoza nataba naye nayagala sipenzini siribira bacalumo nanjabulira nenegayirira simpenga tabiwulira gakuma bibintu kamite olondaba ebyange byenabiwedde mumwoyo nga nze nazikidde yaŋŋamba don't worry just fast feeling sipensiyoza wanchaba naye mubyaddala olinganga eyanyamba singa walite wanshawa sandisobode fona mukaza na nzimba sipensiyoza wanshawa naye muka Katonda mugolonze wanyamba singa walite wanshawa sandisobode fona mukaza na nzimba ulira naddamu kumulaba nga eyalizibe tosobola kumutegeera ekanyini teyetegeera ewajajayibo mu kimumba seri eri wansi yenasembayo musanga mwana muwala yayiga n'okunywa kabanga tuli ne batayi bange tuli muswaka tunywa nabyaffe tuteredde yekaziza zimbidde akutte n'ettebisebo olwona yakkalidde tondowooza ngalaba musana konze kundire katongo babikadde nemusomera kuva ku bya jeme bwe yanjagalira nga tukyanga n'ekyaga bamumpisangako mu shoti pajero nembonabona ekigo nga kalira piyo nenkoga nga sikyalya wadde naŋŋamba don't worry just fast feeling sipensiyoza wancha
alinga ya nyamba singawalite sibeze yoza wanchawa naye mukakatonda mugulunga wange singawalite wanchawa takisobole kola kulya akozacha ye mama kati nalaba ekubo bali batuufa kugoba yakulaga ekubo bakulekawo fuba kulaba ngokola luliba olunosizinkana asanire embaga manyati omuntu bwakujawo bokalidde wekabanga obadde kataala oba ozikidde akujawa n'olemerako oba wefudde na bbala okwagala okakomukwano ebiko byayala bakindaga luli mbiseera bya geto ne bambayimbira mbabuuze baana basibo gwokabiranga amaze okukyawa njagala okimanya oluusi gwabalina omukyawa kale no sirikato kaba munange dondiwale ejasipasivi esipesiyoza yanchawa alenga kabe yanyewe dani majikiwe kano kakwereza chali wange sepesiyoza wanchawa naemo kakube mpola mpola. Yeah man, I want to dedicate this song. Keep the vibe going to Sadan Magic. I did Nyumia Mao, Murihaso, Dan Magic, and I can't take over Manyaga Bachaliao. Nanga Mamana, Bachali Bank Bajakuruza. Ovachi. But now don't look at me as an MP. Look at me as an artist. Because Kuanga Paper artist, we make a satire out of everything. That's what makes Chris Ogon funny. That's what makes Fire funny. That's what pushes the very noble message far and wide. What would you say? So kadimwe bachali banga bali eyo. Mumanya mazima. Yeah. For example, I know I have memories. Atwimira one twogere ekituufu. Fena ne bachali bange bonna bonna betwali mu Fire Base Army. Neba artist banange bonna bonna naye lwakuba ebiseera ebimu bo bamanyi obbatemera ne bankyawa okujjako omuziki gwereke gugende maaso now I'm an artist and this is heart to heart. So ekituufu kye kiba kituufu. The truth is the truth. You might buy it, you might beat it, you might kick it, you might lock it in a jail, you might pay people to speak otherwise, but at the end of the day, there it is, the truth. So, I want to dedicate this to the friends I lost because I stuck on the truth. Bachali bange mwanchawa naye nzikirabanga namwe abanyamba singa malite mwanchawa sandibadde freestyle. Bachali bange mwanchawa ubanga babatemera ne mumbuka singa malite mwanchawa sanditegede ndi namwe muli balaisi. Bachali bange mwanchawa olw'okugenda ku mazima ne mumbuka singa malite mwambwaka andibesize mu byakabi ne muntunda ne fulufiga wanchawa naye muga katonda mukulunga wanyamba singa walinga tonchaye nandikwesize mu byakabi ne mumbuka ne basi kati wanchawa chali wange amazima nawe nontunda singa walinga tonchaye nandikwesize mu byakabi nonchi waliyo abalala bangi nnyo. I want to keep the friendship, and you guys know that at the end of the day, I love you and you love me, but because money and confidence, but you can have a harder breaking point. As a generation, man, we must not lose each other to greed. Okay? Naera, nidamo kubalaba. Ndidamo kubalaba nga eyali Bobi tosobola kumutegera nekanyini nga
neddamu kubalaba nga eyali Bobi tosobola kumutegeera ne kennyini teyetegeera ng'ajjudde bicepe yafuuka na pulezidenti ng'eyali Kaguta wammwe twamuwangula alina eri mu kyalo nga bano nine bakyali bange ba edi mutwe tuli wali tuteredde nga tuli ne batayi bange ba Director Devi nga tuteredde nga tuli ne bakawo bange banubiyani entebe nga tuteredde tuli ne batayi bange badani magiki entebe nga lituvimba ngabo babuse sipezi yoza wanchawa olinganga eyanimba ate no mwana watu sijasiba miziki bibanchawa. Muhozi was my friend, Kaihura was my friend, Rukutana was my friend, even Museveni was my friend. Nene banchawo lokogera mazima Kaihura wanchawa naye nga wakola bubi kuba nalikyaliwo ne Muhozi wanchawa naye gwenze nkirabanga eyanyamba singa walinga pulo. That's a fire. Yeah, like I said in the beginning, please don't take offense. I'm an artist and we turn everything into fun. It takes maturity not to fire. Yeah, like I said in the beginning, please don't take offense. I'm an artist and we turn everything into fun. It takes maturity not to take offense of art and a little bit of comedy. Welcome to this show, ladies and gentlemen. We are here at One Love Beach in Busabala. Yeah, and this particular place is called Radio Corner. Mugenzi Moze Radio yasiga ke yo painti kuma injago yagalanga nnyo wano ekinewunyisa nti ba legend balina ebintu bibafaananya. In Uganda we've had two legends abalina outstanding voices. That was the late Paulo Kafero and the late Moze Radio. Naye kati luli ku quarantine show I gave respect to Moze Radio, and now that we are blessed and honored to be in his presence, ye tumuwadde ekitiibwa ekimala. Olwaleero I want to respect the great late Paulo Jobo Kafero. I've not commented about the goings on, but
I hold him in very high regard. Kana kaimba kubirako mwana zizi ku ndongo ya kafera tujijamingemu just. Ladies and gentlemen, Evameters is as yon. Woo! Agamyacha! Representing for Paul Kafero. Kino chene amanga kalombolombo kange echo kujamba imbiringi ebinyuma. Ni mwana wa wano ero mubando mutendekeo adala muganda ochagulanyi. Temumbusa busane mubika byabaganda nsibuka mukyajjajja wange Kaira. Kabubetumbi mukirone ngenda musale kanzigulira tabola abantu bakika. Obeera butalaba okuleka wali muganda ogwate n'okozesebwa ng'omunene. Mukyawule okusosolo okukuba kumanya omusayi gunga nenda yetugatta ya Nakalamba. Ni mumalirivu nnyo okuviira ku kyantumu okulembera abantu bange. Ni mumalirivu nnyo okuviira ku kyantumu okulembera abantu bange nsobola. Ngumidde n'okukubibwa nange bwa gye nasibuka era nga ne mu makomera nze nsibibwa. Ebigambo ebijoteke ebijja binjogererwa nabikwasa musumba wa Katonda. Ebigambo ebijoteke ebijja binjogererwa nabikwasa musumba wange Katonda. Njiyiza obuyimba bungi gasinga kubira mu lulimi Luganda. Ne mu maaso g'abakama bange nimwetwaze nnyera nga ngunzi. Njiyiza obuyimba bungi era nga nkubira mu lulimi Luganda. Ne mu maaso g'abalonzi bange fuba okola ekituufu era ngonze. Siyinza kweyisayisa kikungu ebyo bibaka wange nga ngenze. Singa eyo yeyali eneeyisa mwendi pawo yambiri mpagidde mumwe ebyo. Mama Azizi baba tokwata ku ndongo eyo. Padam, padam, padam. Tuba munange nnyo kano badde kalaba tuba gachali wange kano badde kalaba tuba munange nnyo. Kafero! Nabude yukamocha jemu changa zija balamanisa danzize kutapira njiri. Navuka moto malamu bana basibi ya lomo koye wesa dazo nageto nakola chi. Ngamukombo mera ninyenyeza n'obulyanga zengula bando lemogeto nga bakwata kutama. Twalikaba nango ne Yosefu mayanja nga katufuira plege tumamuleche mu bujja. Twali bakiwago ffe n'okusinga agambe atya. Twali bakiwago nga edi mutwe nga bwe tukusanga manjenwa engombi tukubaza owuma. Twajuga ekibuga twafuwa amaki twadigoma ebiwala bannange esebo. Zetonda bakati sebo okubonga ne bano babesije ne bamawona lichibanda. Pull up. Blessed love. Yeah man, it's like only yesterday when I was in my early 20s. We give thanks for the gift of life. We give thanks for the thousands of second chances that we've been given in life to make a difference, to learn through the hard times. Like Malcolm X one time said, don't be so quick to judge a person because they don't think like you or see the way you see things. Because there was a time when you did not think the way you think today. So, let's try to be patient with them. Bajja tutegera maana. Nange mnamala emyaka mingi nnyo ngamba maana abo abantu bali mu byabwe abo ba politician until I realized nti tuyina naffe okuplaying a part.
I hope it did not come almost too late. It's a pleasure again to have you, friends. This is the Freedom Show. We use music to address the issues. Like Bob Marley one time said, when music hits, you don't feel no pain. So we hope you don't feel no pain, because what we're saying is the truth and nothing but the truth. So katonda tuberenga tubakuba guno muziki. Dance! Freedom comes to those who fight, not to those who cry. Because the more you cry, the more your people continue to die. So rise, free yourself. Yaga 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 yaga. Bada bam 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 bam. I don't know why the corruption is too much. Yaga yaga yaga. Why the price of electricity too high? Yaga yaga yaga. Why the price of education is too much? Yaga yaga yaga. Can't you see the tribalism is too much? See, I would like to communicate about the things that we have to eliminate, the ignorance and poverty to eradicate. All the world I get to people them to educate. Don't you try to politicize. Don't sing Bobiwine him criticize. Sensitize me, sensitize, because I know my people must realize the most important thing, that true liberty begins in your mindset. To bring it to people, they must educate, but education is expensive to get. It's like you say we carry water in a basket. I don't know why the corruption is too much. Why the price of electricity is too high? Why the price of education is too high? Can't you see the tribalism is too? Temudao mwerimbe, temudao mwerimbe, moza tukavabago. Temudao mwerimbe, moza mulinda government bayambe. Temudao mwerimbe, mbokugana rale bayamba mwe. Temudao mwerimbe, ntakawanika ka COVID mubimanyi. Temudao mwerimbe, nga COVID bamukola mu musimbi. Temudao mwerimbe, bano COVID bamukola mu musimbi. Temudao mwerimbe, mbu scientific bichi. Mulikola mutyanga bechanze, bano bana Uganda nga bakoye. Mulikola mutyanga basazewo, ne bava mu mayumba ne balumba. Mulikola mutyanga banyize nga abana b'Emali bwe banyize. Mulikola mutyanga bechanze nga abana b'e Misiri nabo bwe bekyanga. Olikola otya bechanze nga abana ba Kampole bwe bamugoba. Olikola otya nga bakugobye nga Omar el-Bashir bwe bamugoba. Olikola matyanga bakugobye nga Chaliwo Gaddafi bwe bamugoba. Olikola batyanga bechanze abana bageto nga bakoye. Olikola otya ne bakyalibo nga bakukoze akamugabe. Olikola otya nga bakoye abantu bonna bonna nga gomoto wa famire y'omusalo gw'omwezi tegumulisa kumala wiiki kumwezi. Akawunga ke mugaba tosobola nakukawa nsolo gwe. Ebijanjalo bye mugoba tosobola kubirisa mwana wo. Amata ge mugaba namwe mugalaba. The truth we speak, nothing but the truth. One drop like that, one drop like that. Katika mbyogere. Listen. Bwe tuba mu masomero fizi tusasira zimu, naye emirimu gibera gy'abalondemu. Abavubuka baffe betting gwe mulimu. Magala ekibuga, zi arcade ne muzisiba, zimolo mwana watu ne muzireka. Omunaku yanyigibwa mu COVID, omugaga nga mwete bimkwatako. Emotoka eza gavumenti, abantu bamwe be bazivuga. Emirimu gya gavumenti era abantu bamwe be bagirina. Ebifo mu polisi, abantu bamwe be bagirina. Ebifo mu magye nabyo abantu bamwe be babirina. Esente za COVID siraba bwe zirongoosa mu malwaliro. Tell him. Are you feeling?
Are you feeling irate? Sending greetings to all the fighters, all the freedom fighters, wherever you are. Keep strong. Keep strong. Keep solid. Keep pushing. Freedom is near. I don't know why the corruption is too much. Yes, man, freedom will be the ultimate prize. The price has been paid. I want to dedicate in a very, very, very special way, ladies and gentlemen, this show to a lady called Rita Nabukenya. She was murdered by the police as she was coming to court to hear a case. Now, here is the story. Today, the President and the Electoral Commission are banning public rallies. They don't want the message of freedom to reach the people of Uganda. They claim we should communicate on social media. But hey, once upon a time, the government presented a proposal which became a law and put a tax on social media. The president was saying social media is used for Lugambo, but I know that social media is the mode of communication where young people meet and talk. Many of our young men and women don't have jobs here. They go to the desert to look for greener pastures. The only way we can keep in touch as family is through social media. But he put a tax on social media with all due respect to the president. And now, when me, my brother Joel Senyonyi, my brother Raymond Mujuni, my brother Apas, my brother Nubian Lee, my brother Dan Magic, and very many other brothers and sisters like David Lewis Rubongoya, like Roy Semboga, like Chairman Nyanzi, decided to go and protest against this tax because it was immoral. Young people use the internet to communicate. Right now, I am performing to you on Facebook, on social media, because it is our only way we can communicate. We are first world brains stuck in a third world country. In fact, this is not a third world country. We only have third world leaders. Anyway, we protested against the tax. Many of us were arrested, like Julius Katongole, like Nyanzi, like Eddie Mutwe, like Selecta Devi, and were taken to Luzira prison. Later, I was also arrested and arraigned in court for protesting against social media tax. So Rita was riding to come to court and stand in solidarity with the brother because she was putting on a red beret. She was deliberately knocked down by a Uganda police car, and they killed her in the full glare of surveillance cameras, which you and me pay for. The police said that happened in front of a camera, but again, later on, the police spokesperson came out and said the footage has gone missing. Anyway, I don't mean to bring back sadness, but I want you to know why I respect and celebrate Rita Nabukenya. Sister, rest in peace. Fetucha Pamba na tucha chikuba. Dancer next fire. This song is called We Are Fighting for Freedom. This is a message to the government expressing what's exactly on the people's minds. Wako ebinyigiriza obulamu bwaffe mazima mutumalako eddembe lyaffe Uganda yetambula yedda mabega mutuuse n'okutwetamya eggwanga lyaffe mulimba mutufuga bubi nnyo nammwe kale tetuganye mwalwana mu nsiko naye gwe omwana gwe wasanga nga tannazaalibwa kati naye yazala nadda kino mukiŋŋambire muzeeyi abamutuukako ne bazeeyi banne bamugambeko n'ensonga nkyamunyo kyalemeddeko kati eggwanga lyonna lyetamwada amazime yalinga dimokula semwagibuluka kati yafuuka na hypocrisy. Yes, eyali fundamental change mwagizalawa mugifudde no change. Ensonga ez'abalwanya zonna mwazibukako namwe mukolabire ebyabali naye nga yo constitution yaffe ejja kuddawo nga tumaze okukutwala embiro. I say we are fighting for freedom. Bannayuganda bali ku mawanga, we are fighting for freedom. Bagala kukomawo waka. Bannayuganda balusuddemu akaba bayasiri n'abalala.
Alright, listen, second verse. We are living in a time similar to the one of slave trade. This oppression is worse than apartheid. The gun is the master and the citizens slave. The pearl of Africa is bleeding. Question, what was the purpose of the liberation when we can't have a peaceful transition? What is the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? See what you're doing to our nation. What are you teaching the future generation? See, our leaders become misleaders. See, our mentors become tormentors. Fighting corona, but fighting with guns. I said, we are fighting for freedom. We are fighting for freedom. Bana Uganda bali kumawanga. Orane baboy, demupo wa baboy. We are fighting for freedom. Freedom means that everybody is identified by the content of their character, not by their second name, not by their tribe or religion. Freedom means that even if we don't think the same, you don't have a right to beat me. Freedom means all of us are treated the same, rewarded the same for the same work, and punished the same for the same crime. Freedom means all of us as citizens of a country, as members of society, deserve the full respect. So, in brief, what we are fighting for is not just positions. All we want is the same. And this happens to all freedom fighters all over. We might differ in strategies or techniques or approaches, but our ultimate goal is the same: complete freedom, complete justice, and complete equality. And that we are going to get. Kalino okununule gwanga chituka katako abana ba Uganda fina. Ziramu nti okununula eggwanga mulimu gwaffe abaana ba Uganda ffenna. Era manya nti bw'otunuulira ebikyamu n'osirikireyo oliddemu ensi y'olukwe. Naffe abakulwanirako gwe n'osirikireyo beera otusadase. Ono omusajja tumutya buti naye nga twakuŋŋanye. Nkiddamu nti tumutya buti naye nga twakuŋŋanye. Blessed love. Blessed love. You see, ladies and gentlemen, we all fight for freedom. And I must say we credit it to those that came before us. On this show, I want to send respect to all the freedom fighters, particularly here in Uganda. Dr. Besigye, Norbert Mao, Jenumugisha Muntu, Dr. Paul Kawanga Semogerere, and all those other politicians. But I also want in a very special way to recognize the role played by the great late Christopher Sebaduka, Fire Rutaya, and all the artists that have been singing about issues, respect in all aspects. You inspired us, and now we are here to add our energy on the noble job that is being done. So nobody can do it alone. We must do it together. We are young people who come with so much energy, so much youthful energy. But again, power is nothing without control. So we need the guidance and counsel of the elders. That means we must do this together. The young and the old, the male and the female, the rich and the poor. We must all be united forces of change. Dance that fire! To all the freedom fighters all over across the divide, remember that unity is strength. Ladies and gentlemen, Joseph Sass, once more. Lord of mercy. Okay, how about you? United forces of change. The only way we're gonna get a liberation. United forces of change. The all of us must come together as one.
United forces of change, they all of us come together as one. United forces of change, all of us must come. Listen, our people complaining night and day. They wonder why we continue to live this way. But I know that things can change someday, if we really want them to change anyway. Uganda land of abundance, but Ugandans living in deficiency. The leaders want life presidency. We must abandon that silly tendency. Uganda rich but Ugandans poor, because the leaders them drunk on power. They run nation like family affair. The citizens suffer but they don't care. United forces of change, they all of us come together as one. United forces of change, opposition come together as one, please. All of us must come together as one. Alright, let me tell you. So now we say, whether you are JMA, whether you are DP, whether you are NRM or you are FDC, whether you are CP, whether you PC, whether you are ANT, Banegwanga bali malao, abanyazinga tabantu bali mokufa nanjala, bwetwekata ne tugoba bana bajega tusobola okutasa eggwanga ensega. United forces of change, Tubasabye come together as one. United forces of change, the people them must come together as one. United forces of change, Banange come together as one, please. Joseph Saxi, Bambika, Lord of mercy. Lord of mercy. My people complaining night and day. They wonder why they continue to live this way. But I know that things can change someday. Where the best? Where the best? Where the best? I can be at you. I can be at you. Abalala na bombalaba, simana obo balaba, na embalaba. My people complaining night and day. They wonder why they continue to live this way. But I know that things can change someday, if you really want them to change anyway. Uganda rich but Ugandans poor, because the leaders them drunk on power. They want nation and family affair. The citizen papa. Lord I must. United forces of change, the only way to get a liberation. United forces of change, people come together as one. Whether you are Eastern, whether from Eastern, whether you are from Central, whether you are Eastern, whether you are Northern or you are Western, whether you are Islam, whether you are Christian, whether you are culture or you are Rasta. Blessed love. Yeah, man. Like King Selassie one time said, until the philosophy that holds one man greater and one man inferior on account of anything, skin, color, race, tribe, religion or creed, until that philosophy is finally and permanently destroyed and discredited, it will be war. We might not fight violently, but we shall fight to the end. The beauty about it is that our fight is a legitimate fight. It's not a secret fight, it's a public fight. It's not a violent fight, it's a peaceful fight. Because the people are fighting against are violent. And we know that violence cannot stop violence, only peace can do that. Darkness cannot drive out darkness, only light can do that. And like Dr. King say, hate cannot stop hate, only love can do that. Twagala kola buli kimu tukolanga tukikola mu ddembe, tugenda mu kulonda okujja, njagala okuyisa omukisa guno obasaba okubeera ab'eddembe. Mubeere baddembe naye nga temulinyirwa ku mutwe. Mubeere assertive
muyimirirewo. 1 musewo eddembe naye nammwe mubanje eddembe kubanga muli baddembe. Buli kintu kyonna kyonna amateeka gaffe kyekoogerako gakuwa bw'eddembe nga gwe omuntu wa bulijjo. So n'okulonda kuno twagala kubeere free and fair, nga kwa mazima na bwenkanya ate nga kwa ddembe, kubanga okubula ebbula ly'amazima n'obwenkanya lirijjawo eddembe. You know, you cannot have peace unless when you have justice and honesty. So let us put the ingredients together that bring peace. Kana kayimba bakayita ddembe, njagala kabaweereza mwena mwena abaana abafuna eddendagamuntu abagenda okwewandiisa, abagenda okulonda. Dance of fire! Aramasi. Ani akajukirako? Neto waliruddawo ebiseera ebyo. Abakubangana balumangana batemangana balaba bavumangana mu kifo ky'okulungamya kw'omuntu eyandibaddewo okulungamya abavubuka lwakiko bakulembera mu kukolo butabanguko bino byonna byenatidde nnyo okulwana mu bavubuka kususe nnyo abakulembeze kibaswaza nnyo kale abavubuka nze nsaba tukole bwe tuti okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bubeere bwa ddembe ne muzeeyi apowe mu ddembe Uganda etunyumire sabye okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bukyuke mu ddembe naffe tuvimbe mu ddembe obulamu butunyumire ova ku independence tuli mu ntalo kyekireetagako kuba independence tuli mu ntalo kyekiganye ne Uganda okola lwa ntalo buli gavumenti yezena ntalo ate bagala okugenda zibenga ntalo bakikola batya bali aba Tanzania bakyusa nga tewali kulwana ntalo bakikola batya bali bana Kenya bakyusa nga tewali kulwana ntalo bakikola batya bali tewali kulwana ntalo lwaki mukitandika abasebo abakulembeze okulwa mu ntebe kyekireetera Uganda okuvuga muzeeyi Museveni okulwa mu ntebe. One drop. This is unfiltered. One drop. Kuva mu independence tuli mu ntalo kyekiganye ne Uganda okulala ntalo buli gavumenti ejana ntalo era bagala okugenda zibeere ntalo bakikola batya bali aba Tanzania abakyusa nga tewali kulwana ntalo lwaki temukitandika abasebo mwagamba kyekyabalwanyisa entalo lwaki temulabira ku Mandela ye yavuga kimu n'atabendera muzeeyi Museveni okulwa mu ntebe ye gwaleetedde Uganda okufuuka eddebe buli ayogerako bamufuula mulabe nze mwalo wakatonze kati okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bukyuke mu ddembe banange tufuuke baddembe Uganda etunyumire nsabye okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bukyuke mu ddembe banange tubeere baddembe. Wando gano ge mazima gali agakawa abasinga bagatyanyawo ano ge mazima gali agakawa gwatanakimanya kati nkubuusa boy obanga odala oyagala Uganda ne mu bikolwa okiraganga tuzimba omusingi guyambe Uganda n'abaana baffe kwe balirabira bamanye ky'omuntu okugenda mu buyinza tekikyetagisa kuyiwa musaayi bamanye ky'omuntu okukuuma obuyinza tekimwetagisa kucunya banne bamanye ky'omuntu okukuuma obuyinza tekitegeeza bamanye ky'abantu beesimbawo abantu ne balondako abantu beesimbawo amateeka bwe gabagamba ne mwami byabakama kana kayimba kakunyumire ne bakyali bo bonna nammwe kabanyumire manyi nti mukola amateeka era bino mukimanyi ky'abantu beesimbawo abantu ne bakuba campaign abantu ne balondawo asinze nga abafuga gwe basinze nga asikawo
naye gwa bakulembeze kati bimuyoga kimu byakulimba lwaki mutufuka bubi bwe tutusa okulonda ne muteekawo okukyanga lwaki mututidde nnyo tutuse okulonda muteekamu obukolomoni kiki mutidde nnyo tutuuka okulonda muteewala ebya kampeni nga mutidde nnyo mbu scientific campaign lwaki mutidde nnyo gendako oyitireko wa mu kikubo mwe mutidde nnyo naye musanze bana Uganda ababuufu mutidde nnyo okulonda kubeere kwa ddembe obuyinza bukyuke mu ddembe muzeeyi agende mu ddembe Uganda etunyumire esabye okulonda kubeere kwa ddembe obuyinza bukyuke mu ddembe bana Uganda tubeere ba ddembe Man, Frantz Fanon say, every generation must identify and discover their calling and either betray it or pursue it. This is the time. And like Yoweri Museveni said in the 1980s, that if a government has closed out all means of peaceful change, what do you do? The question comes back now, 40 years later. Remember that, every youth in Uganda. Bus! Woo! Come in, Nubian. Olutalo luwida tuliyambala engulezi masamasa olutalo luwida tuliyambala bano sibe bayaye manisulu wala wano patu Mana, bade manyite muchazi tano. Respect. Yo, Badu baba. Blessed man. Okubi akapale olinga ataliwe na kifuma. Yo, Patrico. Mana ngasa nyisuba. Mumaze komotya. Solo. Tubade tukakubye. Big up. Yeah. Simanyi tukyalira hivi. Yeah man. Blessed. It's a pleasure. Yeah. Dr. Hildaman, Amazona Sarako. King Saha, respect. Mukulikeyo mwana. Anti obudde mwana bututwala biki evola tuwadde tukakube naye such a pleasure abwe muyingiridde mongole mwenyini kayimba baba kati ffe katumala kubalaka mumudde wali mu mbati yamwe muguwome bwe baba. Come back again with the tune. kadem bakadem buto yeah man mwana muyingidde mu time dance. Olutalo nga luwidde tuliyambale ngule olutalo nga luwidde tuliyambale engule zimasama tulizimba mu Uganda empya. Eno basi ya pasta bugeme kanjimbe. Okay. Mukozesa mirembe temulwana tuliyambale gule bena tuli bana baluanga tuliyambale gule bana Uganda
Uganda tuli baluganda Tuliyambale gule tulivimba mu Uganda olutalo nga luwidde tuliyambale gule tuliyambale gule tuliyambale gule olutalo nga luwidde tuliyambale gule tulivimba mu Uganda. Blessed love. Ladies and gentlemen, King Saha, and on the left, Dr. Hilderman. It's always an absolute pleasure. You cannot do music alone, just like you cannot change the world alone, but at least you can be the gum that puts people together. Kabanda! Yeah, man, respect. Kabanda, respect. Vian, Pankian. Yeah, man. One love. Yeah, man. Katindo Vinovio, now you hear it sounding nice because in the sound we have both the top producers in this country. Ladies and gentlemen, we have Tony Hose in the Viuma and we have Pademan in the Viuma. It's an honor. This is the creamiest, cream de la cream. Neka kati tuuze kaimba chimwana. Akote kamala tumazo baimbira kaimba. This seems like the climax of the Freedom Show. Blessed love. Make me continue with the show. Respect King Saha. One love, one love. Respect Dr. Hilderman. One love. All right, katika tukubongera ate. Start it. Hey alama. Hey alama, noi, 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 noi. Hey alama. Amasungu buli wingala banzi ya see sunshine. Nendo zabe chibera baby nga you are mine. Kubano liwe na kusanga nga tuli moda. Nenkuza batu zineko nawe omunyiko squeeze. Kakuba chingamba, ula bikanga tampenda. Baby manya boli choyenda. Zinchukuwa kabuno nenda. Ay, one day you say it is on the kanya, another day you say it is a movie. One day you say you are on the parag, another day you say you are my UK. Anya de pingo itiri mochinya, olinganga dai ni mobile. Na yenga chanega, ejana chanega mama. Singana lingi na wakauku, nandi bade nangi ni amasabu. Kugame chanega, chanega mama. Singana lingi na wakauku. Jizaba tolo vera kubana balala kubana kewede. Nesere moto wakwe mulisa nyona yenga wakawari. Wona bonjere kabo fido mutini na ewa mtumende. Papa triko balaba papiko munyama na ewa kawamba. Dolo mwa kwaneza sete namana natumuga ngete. Obulunyi boboza nase ono mwana nyirira mpanze. Basika mpulira nsanuka mwabekola mpulira mpoteza. Amazoke kakumenyoni bao, bao, bao. Na yenga chalenga ejana chalenga mama. Singana lingi na wako kandi bade nange nyamasa. Chalenga, chalenga mama. Singana lingi na wako kandi bade nange nyamasa. Agamba tieri kibaba. Kasindi manyika mukwano ebole tazibule nazikatapira wano zositabo ebole tapirole byati yakasize pano nomana ule imano mulungi wesibide abalalamba buse erandayira muganyabo konjagade abalalamba chaye yetuka yetuke naye mutute wange omama chalenga chalenga mama singana lingi na wakauku nandi bade nange nyamasabu chalenga chalenga mama singana lingi na wakauku nandi bade nange
Blessed love. Yeah, man. Coming to you straight from One Love Beach in Busabala. Kana kaimba kasembayo njagala kaweereza abachali bange betukoze nabo concert eno abatali maso ga kamera bali mabega kamera betutayogerako naye nga batusupportingireyo mwena tukabaweereza namwe bachali baffe ababeerako ne mulaba concerts zino kyakabi nnyo. This is the only way we can communicate to you, but in a very special way. Era bachali bange njagala kana kayimba tukabaale fena ba legend bonna tuli nabo, the legendary Tony Hose yali mu byuma we mabega sebo ja kujja okubalemu. Yeah, Jaja Pade, original Pade man, Michael Oma, Dan Magic, muje tugubalemu mwa gutandike start it. Baba mukumenyeke Babi tandi kampola mutandi kwangu kuna mubwa mirigo Iyengo yogero jantimba mugeto geno itu mutu Itu abatuizo Come in Michael Uma. Ladies and gentlemen, Solomon Kampala Soko Jotu Bali Lemwe. Give them a dance, Solomon. You are a big boy now. Goodbye. Taps ko camera, Django ano taps ko camera. Django lemo. Django na camera yo. Jejo, amanyi kego, sipidi yo. Agabiada, jejo, amanyi kego. Selecta Devi. Give them a dance. Jejo, Devi yo. Amanyi, mama yo. Manager John. Jejo, baby yo. Jejo, amanyi kego, baby yo. Uria. Wami tandi kampola mutandi kwangu kuna miwa mirigo. Iyengo yogero jatindi mudongo no itu muntu. Chedwa batweso ola yone tweyogera kongo bulumwe bwa mbiri. Abantu bakuwa basibwa nabandi basibwa naye twakuma netukuse ensonga wenjogera ntyonayogera ndowooza kati oziraba ensonga sukali ego nesimanyoga tukongere amanyi Jaja Pade. Ladies and gentlemen, the legendary Pade man. Tony Hose. Ladies and gentlemen, the legendary Tony Hose. Kimujana kamera. Oyo yeze pisaze eba. Yawe na mukamera na yawe na fumbe vya kabiri. The legendary Michael Uma. Give them. Akakanzu keko. Ikanzu yeyo. Kayuganda keko. Nekakara keko. Jejo. Sharon, you must give us some dance today. Ladies and gentlemen, a long time backup artist, Sharon. Jejo, Kadansi Keko, Bambi Jejo, Sipidi Yeyo, Amani Keko, Don Sharif Naja, Jejo, Amani Keko. Okay, second verse. Twajigalo mukulu tababe chiri mukwango kutujanka. Twajigale nubi anita jano nakubaka dansi. Ani alala kunubi aninga zina dansi. Umunubi akaya walaga kadansi kalawa masima. Umunubi akaya. Baby kego, timanyo badi tongere. Amani kego. We want to thank you for watching. Abantu no babera nebu dance. Patrico. Chum. Kadansi keko.
Mama, Amaki Keko, Kadansi Keko, Keko, hey, yes, no manyi bwe tutaba wano kati tulabika tutabuse saganya ate kugenda mu spiriti yaffe ey'abamiziki mundekeremu akoba MP bannange abantu bandekeremu akoba MP. Friends, it's a pleasure being with you on this show. We call it the Freedom Show. Neera naffe tunyumirwa tubadde wano ku One Love Beach e Busabala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, Mukama b'omukisa. Bulira kajjeeko be. Blessed love. Thank you very much.